Margus . Sten . Miks ? Sest et tuli . See on testing 2, ta on lõpuks ometi kohal . Kas lõpuks ometi või kahjuks ? No pigem lõpuks , ma arvan . Et ärme ole nii negatiivsed tegelikult . Tuleme ikkagi head ootustega . jaa , testing 1 oli ta oli videomäng . jaa , enamalt ei olnud . jah . Lihtsalt seal puudus lugu ja mõned muud asjad . jaa , noh , gunplay oli hea . jaa , nagu relvad ja kõik sellega seonduv , see oli päris uus . Räägitakse , et Destiny 2-s on kõvasti rohkem lugu . oli küll , ma eile tegin ta läbi . Niipea kui ta tuli , sain mingi 8-9 tundi mängitud äkki . Lugu oli ja isegi neid vaheklippe oli , sest esimeses mängus oli neid hea tunni 3 tükki . nüüd neid oli , noh , igas missioonis peaaegu  ja üleüldiselt ta näeb nüüd palju kenam välja , sellepärast nad jätsid ju eelmise generatsiooni konsoolid välja , sest esimene Destiny tuli ju PlayStation 3 ja Xbox 360 peale . huvitav , palju seal mängiti neid üldse ? Ma tean , et mina alguses mängisin küll PlayStation 3 peal , alustasin enda Destiny teed . ja siis lõpetasin PlayStation 4 peal . aga noh , sellepärast , et kui Taken King tuli , siis ma sellepärast ostsingi neile PlayStation 4 . tähendab , mulle osteti PlayStation 4  nii , siin on nüüd üks nendest uutest Lost sektoritest , mis on siis nagu sellised mini-dungeonid . Et siin on nagu selline koobas . ja lõpus on boss ja veidike nänni , et siin on nüüd see nänni kogumine on palju lihtsam . et iga , põhimõtteliselt iga pool on kirste , et lihtsalt võta ja pane selga , eks ju . Kuigi suun oma relvatoru kuskile ja juba kukub asju välja . põhimõtteliselt , kuigi esimeses mängus oli niimoodi , et sa pidid ikka meeletult ravama ja siis ei saanud ikka mitte midagi . Kas siin ei ole juba keegi leidnud seda loot cave'i ? No veel mitte . peaks minema kuskil internetti , ja raudselt jaa , tulista sinna kolm tundi järjest ja siis ainult jah , noh , eks kui ta on leitud , siis seda hoitakse vist saladuses , sellepärast et ei taha , et Bungie selle nii kähku ära patch'ib . Kas siin on nagu , kui palju on mingeid erinevusi esimese osaga võrreldes , sellepärast et need vastased on suhteliselt samad ja see noh , visuaalselt näeb suht sama välja , jah ? Põhimõtteliselt jaa , lihtsalt vahe on nüüd see , et kui esimeses mängus olid heavy weapon'id , special weapon'id ja primary weapon'id , ehk siis oli nagu tavaliselt mingi püstolid , asjad , siis olid snaiperid olid nagu teises slotis ja siis olid need raketiheitjad ja kõik need olid mujal , nagu kõik olid eraldi , siis nüüd on sul kaks sellist põhirelva , nagu mul on siin näha , et siin on nagu tavaline püstol , siin on pulse rifle ja siis siin special weapon slotis on siis kõik need mõõgad ja snaiprid ja pumppüssid ja kõik need , mis vanasti olid . Et see on nüüd üks uus asi . ja siis ongi see , et open world'is on nüüd tavalised patrullid on muidugi asemel , noh alles , ja nüüd on siis adventure'id , mis on Adventure Hope põhimõtteliselt jaa , nad on sellised mini story mission'id , mis on nagu mitu patrulli koos ja lõpevad ka sellise boss fight'i ja nänniga . ohoh , kuule see on juba nagu päris . jah . eelmises oli lihtsalt , et mine kogu kuus seda . ja siis see oli terve patrull . ja siis sa ei saanud mitte midagi ikkagi , sa said ainult Vanguard reputation'it , aga nüüd sa siin saad jah , päris asju . ja siis ongi need Lost sektorid , sellised mini dungeon'id . et neid on tegelikult päris lõbus teha niimoodi , et noh , lihtsalt ajaviiteks . ja relvi on rohkem , relvi saab nüüd ise nagu , saab nende värve vahetada ja ei ole vaja enam neid materjali asju koguda , nagu esimeses mängus sa pidid nagu totaalselt tund aega koguma mingisuguseid puulehti , et sa saaksid enda relva uuendada . et siin on kõik asjad kohe olemas , seal taga on kirst näha . God damn , oi , seal on mingi special boy . jah , see on boss , kes tuleb ära tappa  et temast saab võtme , ennem seda kirstu lahti ei saa . ja muidugi on ka uued võimed tulnud , et näiteks mina , kui kasutan Warlock klassi , siis ma saan nüüd teha vot siukest asja . see nüüd annab mulle kas elusid või teeb mu relva tugevamaks , oleneb , mida ma valin . et mõnikord on tõesti nii , et see on tõsiselt kasulik , selles mõttes , et elud saavad päris kähku otsa ja siis saab seda kästida kähku kuskil kivi taga ja kõik saab korda . noh , nagu praegu , et noh , nüüd ta on mul recharge'i peal . praegu oleks vaja olnud , prematuurne veits oma charge imisega seal . jah . või oma kästimisega , tähendab .
Oho. He's got jukes. Nüüd või nad nagu kõik siuke Oryxi teema, need tulid kuskil... Teisel mängu aastal. Jah. Taken King expansioni. Kõik siuksed mustad. Jah, mustad riiskinid aastas enemid. Jah. Kuidas see lugu oli muidu? Oli nagu huvitav? Üpriski. Et loo alguses sa ju kaotad kõik oma võimed. Noh, see ongi see nagu põhiasi, mis siin on ja siis... pead tagasi kokku panema selle originaalse Vanguardi ja siis taas avastama oma võimeid ja siis maha võtma selle pahalase Gauli. Et lõpp oli päris antiklimaatiline ja nad natuke näitasid meile, mis tuleb kas siis esimeses expansionis või siis järgmises testinis, et tuleb ise vaadata järgi, et mis seal lõpus täpselt tuleb. Et päris kõvasti tiisisid seal lõpus midagi, jah. Fucking expansionid ka, jah. Ma ei jõua ära oodata, mille ma saan osta Destinyt veel kaks korda peale seda. Noh, jah. Tavaliselt iga Destiny, jah, tavaliselt kestab 3 aastat, sest siis nagu järgmise välja pumbata. Ja näed, siin käib mingisugune public event. Mis ongi ka nüüd üks uus asi, et sa saad nüüd kaarti otse siit vaadata. Ja saad fast travelida ükskõik kuhu kaardi peal, noh. Siin on mitte päris ükskõik kuhu, aga siin on siis punktid. Punktidesse. Jah, ja siin näeb, kus toimuvad public eventid. Nagu näed, et siin näitab, siin on timer, et see algab 3 minuti pärast näiteks. Et see mulle väga meeldib, sest eelmisel Destiny sellest asja on, ja sa pidi lihtsalt ootama kas 1/2 tundi, kuni tuleb midagi. Või sa pidi kasutama seda interneti asja, mis näitab, millal ta tuleb, aga see oli ka niimoodi algoritmist veidi maas, et see ei olnud nagu garanteeritud. Siin on mingi paikid ja siin on mingi kirst. Siin on mingi action toimub. Et vaatame. Võtame nüüd selle uued saplased on lisatud. Vanast oli see Warlockit oli näiteks see, kes sai enda suun sellel, et see Sun Singer. Siis nüüd on selline asi, et aha, ma ei saa seda kirstugi lahti teha, sest ma ei kasutanud eventi. Et nüüd on neil siis Dawnblade. Dawnblade. Jah, et vaatame siis. Et siin saab minna ka otse. Ei peagi minema orbitile, nagu eelmise mängus pidid ootama ja siis pidid jälle minna. Ja siis avastad, et oi, mul on vaja tagasi minna. Jah, ma pean jälle teisel planeedima. Et siin saab otse siit niimoodi minna. Kas sa saad minna sinna, mis whatever the farm või mis iganes on? Farm, jah, saab küll. See on siis uus social space. Ehk siis koht, kus ei toimu mitte mingit actionit, aga lihtsalt saab mängida jalgpalli ja... Väike chill ja väike grill ja... Põhimõtteliselt ja väike... et ma tulen siia oma engrammedi kriptima, ehk siis neid väikseid kristallikesi, mille sees on armorit või relv või ükskõik millist nänni. On seal mingid halle asja ka veel alles? Miks tau? Sest et need on see starting gear vaata, see on nagu nostalgia. Yeah, it's hard to let go. Jah, jah. Et jah, siin on ka uus relv, mida saab uuendada, ma vaatan. Mis see paper seal on? See ongi see relva uuendamise asi. Mul on see relv näiteks, Drang, mis näeb välja nagu mausere, kui ta nüüd ära laeb, sest ma laenen social space'i. Ja see on ka, kui ma vaatan näiteks relva, ja kui ma tahan selle relva kohta rohkem teada saada, siis ma vajutan lihtsalt L2 ja ta näitab mulle sellest väikest lugu. Et ei pea minema enam Destiny kodusaidile ja sealt vaatama, et oh, kuidas... Või mingi appi. Jah. Jah. Milline uudne lähenemine? Kes oleks osanud arvata, et sa saad panna loori enda mängu sisse? Vitte Activision ja Bungie ka taas. Et... Päris tuus ju. Jah, see... Ta näeb palju ilusam välja kui esimene mäng. Chickens! Jah, kanad. Dude! Nagu päris kanad. Destinis. God damn. Isegi, oota, kas päriselt jäävad jalajäljed? Jäävadki. Muda sisse. Ei, see oli juba esimest Destinis ka. Next! Esimene asi, mida ma märksin kuu peal, oli just see, et oi, minu jalajäljed jõud siia. Ja kui sul on sõpru, mida mul ei ole, siis saab jalgad mängida kahekesti. Et nüüd see, noh, esimest sai lihtsalt palli taguda seal toweris, siis nüüd siin on isegi päris ja näed veel väravasse ja siis tuleb isegi... Oho! Ilu tulestik tuleb! Oh, snap! Et jah, see on päris võima. Kui see on päris dope tegelikult. Jah, et nad on Destinys teinud spordimängu. Ja mida veel, siis siin on
tavaliselt on siis müügiisikud, aga minu lugu on nii kaugele jõudnud, et minul neid müügiisikud enam siin ei ole. Mul on siin ainult postitegelased ja siis Valt, mis, kus ei ole mitte midagi, sest esimese mängu asjad on kõik ära kadunud. Kus sinu müügiisikud kadusid? Nad on ühes teatud uues sotsiaalses kohas. Okay. See on nii suur spoiler, et ma ei taha sellest eriti rääkida. Ei, see sobib. Jah. Ja pluss nüüd on ka tegelased ju päris maailmas, nagu mängumaailmas, sa näed tegelasi otse seal. Et jah, päriselt. Mis mõttes? Et kui vanasti oli lihtsalt nagu kõik kolle täis, siis nüüd sa näed NPC-sid keset mängumaailma. Sa oled nende juurde minna rääkima, nad päriselt eksisteerivad. Ja nad annavad su isegi missioone ja nänni. Holy fuck, nagu see on, see kõlab nagu päris videomäng juba. See kõlab tõesti, et nagu võib öelda, et Destiny 1 oli nagu Destiny 2 beta ja see on nagu Destiny. Lõpuks ometi on see mäng kohale jõudnud, mida me kõik tahtsime ja lootsime. Lõpuks ometi on $500 miljonit nagu õigesse kohta suunatud. õigesse kohta. Laevad on ikka nagu laevad, nendega ei saa mitte midagi teha, nad on ikka ainult lihtsalt laadimisekraan. Kas need näevad vähemalt paremad välja kui eelmises? Ma ei tea, see näeb välja nagu mingi sõõri katkine poolik. No see näeb nagu tuusam välja, minul oli ainult mingi koledad asjad nagu. Laevadele saab panna nüüd värve. Joh, ei tii mudeli. Ma lugesin, et need shaderid pidavad olema mingit ühekordseks kasutuseks. Nagu sa näed... What's up with that? Nagu sa näed, siis... Siin näitab palju mul neid on allnurgas, et nii palju mul neid on ja nii palju ma saan neid kasutada, et see on tõsiselt veike nõme. See on nagu tõsiselt nõme. Ja näed, siin on nagu tegelane. Temalt saab näiteks annad talle siit asju ja siis sa koguda eventidest või asjadest, siis sa saad vahetada need engrameid vastu ja siis sa saad muud asju kasutada, nagu mis nagu selle regiooni loot on, sest igal planeedil on oma eraldi loot pool, et millised asjad neil tulevad ja neid saab ainult nende planeetide. God damn. Jah. God damn. See siin on siis Io, mis on Jupiteri üks kuu vist. Ütleme, et on. Nüüd on. Ütleme, et on. Minu mõelest. See on ametlikult nüüd. Nüüd praegu on paika pandud, et see on. Et see on Jupiteri kuu. Jupiteri kuu, jah. Ja siin on siis... Oh no. Let's get mysterious broadcast that only you and your ghost can hear. Oi, how convenient. Need ongi siis need adventure'id, mis on nagu sellised side quest chain'id, ütleme niimoodi, et siin tuleb nüüd järjest neid hakkab ette vist, kui ma näen, et kõige ma pean siis minema kuskile kohta midagi tegema. Nolan North on ikka Ghost ja Tinkerbot ei tule ka mitte kunagi tagasi. Ma lugesin just hommikul üht artiklit, et actually Peter Dinklage was pretty good in Destiny. Aga ta oligi, ta oli legendaarne. Ta oli Peter Dinklage. Tal oli paremad sõiduoskused kui mul. Ta oli robot. That's what you want. Oi, pimedaks läks. Eclipse! Solar Eclipse 2017. Aha, ongi Jupiteri kuu. Päris... Kule, päris suur teine. Päris kena näeb välja ka. Päris lähedal. Jah. On ju päikesüsteemi suurem planeet minu mõelest. Jah, nüüd on. Nüüd on. Nüüd on kindlasti. Jah. Siin on mingi värk. Siin toimub midagi. Incoming. Ohoo. See on jah, siis public event, jah. Noh, kuna siin... So public with you. Jah, mida kedagi jõu. No one else. Yes. Üksinda public. Public event. Nii lahe. Aha, siin tulevad taevast mingid värke välja. Oho. Oho. Overriding lander. Küll siin on nagu väga public, noh. Kõik tahavad osa saada sellest. See on nii värske mäng, et inimesed ei juua seda lihtsalt mängida. Siin on ikka see teema, et osad relvad on osad klassid vastu paremad ja vastuvalt endale värvidele, mis igane siis olid. Ei. Jala. Ei. Kõik soovib kõigiga või? Kõik soovib kõigiga. God damn! Mul nagu iga hetkega hakkab see mäng aina rohkem meeldima.
jätame selle koha ja siin ei ole mitte kedagi, üksi ei ole seda lõbus teha. Ei taha enam publik olla. Ma ei taha enam, jah, publik. Smooth sailing. Ma olen autokooli 3 korda läbi kukkanud. Oho. Mida nad teevad siin? Kas see on No Man's Sky referents? Miks? Sest et seal on ka sellised mingisugused sellise kuivu kassjad. Aa, jumal seda teab. Keegi ei mänginud seda, et piisab palju, et teadmaks, kas seal on mingisugune asi. Tõenäoliselt mõne ikka leeb siit võibolla. Asher. Kas oli Game of Thronesi Telltale'i mängus, oli ka mingi Asher minu mõelest? Täitsa võimalik, jah. Jah, see oli üks nendest vendudest. See oli see vend, kes oli seal teisel pool merid. Jah, see palgasõdur vend. Flippisid lauda vahel. Jah, siin on ju emotid. High-tech time capsule. Neid on päris palju isegi, nagu siin on isegi eksootiline emote. Et siin on ka näiteks Metal Gear Solid 3. Sest see on nii eksklusiivne. Metal Gearile. Ainult Metal Gearis on... Kui keegi teeb seda päris elu, siis see on Metal Gear referent. Eesti kaitsevägi. Kus te saite selle? Me mängisime Pachinko masinate Metal Gear. Kas te olete Konamile need litsentsiõigused ära tasunud? Et te saate kasutada nii vabalt seda liigutust. Nad ei tohi seda teha. Kõik on illegaalne tegelikult. Jah. Ühe korra tõstad käe nema, siis on... Siis on no-no. Big no-no. Näe, siin on isegi inimesi. Püllükka! Vähemalt üks inimene on tähend. No mikes kaveri? Mites nüüd? Nüüd siin on sellised plaadid ja siit saab... Saab asju. Siit sõva asju. Siin on ka tangid, see on otsus mõttes, millega sa saab päriselt sõitsa. Ma nägin enne, see tundus nagu sõike väga halolik värk juba väikselt. Sama arendaja. Jah, aga see tundus nagu rohkem kui esimene Destiny. Esimest Destinyst nii välja seda faili ei olnud. Aga esimene Destiny ei olnud nagu mäng ka. Ja mingil hetkel natuke oli juba. Noh, peale 3 aastat. Näe, siin on lausa 2 inimest. Me hakkame tsivilisatsiooni jõudma. Ma ei saa, kuidas ma seda muusika... Real floppy. Wuuuhu! Hello! Ja nüüd lähed ära. Jah. Life of the party. Kus te lähete? On seal mingi tüüp. Seal üle on jah, mingisugune... Mingi asi. Mingi poiss. What are you? Minotaur. Nüüd neil on lõpus ka nõrgad kohad, sellepärast eelmises mängus neil ei olnud neid. Sa võis neid jäädagi tulistama. Ja siin on kohe garaaž. Noh. No nii. Mitte, et sul oleks olnud juba üks, aga noh. Aga miks mitte 2? Noh, on... Oppa, oi. Oi. Road kill. Pool ime, et ma autokooli 3 korda läbi kukusin. Aga... Ma ütlen, kas ma siia alla saan minna. Oh. See kuidagi väga avatult. Et küll jah, võiks ju. Ja aga kus on see muusika? Näe, siin on hüdraad. Nüüd kasutame siis ühtest uud superet. Mis laseb su natas mõttes mõõke. Mõõku, mõõkasi. Ja mis ei tee suurt midagi. Ainult, et võttes terve hunniku vastasima. Põhimõtteliselt. Muidu ei tee mitte midagi. Jah, siin on kist. Fatum Bravirikaator. Oppa! Oi! Kule, nagu ma arvan, et me teame, millega me selle video lõpetame. Jah, me peame lõpetama suure pettumusega. Jah! Ehk siis lähme siia. Lähme siia. Tagasi farmi. Väga hea nimekest, et terve see mäng on üks suur farm. That's the joke, maybe. Probably not though. Aga ma arvan, et nad tegid selle farmi enne valmis, said aru, et oh, kule. Kule. See on ju kahemõtteline. Nüüd me näeme jälle laadimist. No vähemalt, noh, jah. Noh, see on parem kui minu praegune.
Milestone updated, what is milestone? Milestone'id on siis missioonid, et näed siin külje peal näitab, mida ma pean tegema. Jaa. Mis on nagu uued questid, ütleme niimoodi nagu vanasti. Quest looks, siis nüüd on milestone'id nende nime. Jah. Et nüüd ma saan lõpuks teha just Nightfall, sest et minu light level on piisav kõrge. Täpselt nagu eelmises mängus või see light levelit taga oli kõik kingi. Selles mõttes ei ole midagi muutunud. Jah. Ghost Shell on rohkem. Need, kes eeltellise mängu, need saavad sellise Ghost Shelli, mis siis annab teada palju sa tapnud oled PvP's ja PvE's. Õige. Et see on päris lahe tegelikult, aga minu meest ei tohiks olla nagu selle eeltellimuse taga lukus. Jaa, see tuleb ju hiljem, ma mäletan. Jaa, mingi detsembris või midagi sellist. Mis päris loll! Jah. Välja arvad, et siis, noh, nii tegelikult ei. See pole mõtet nagu sellel Ghostil siis. Kui ta arvastab kõiki neid eelnevaid asju ka. Ei arvastab küll. No nii. Touch the light. Nii, ja vait. Väga hea nimi. Türa. Türa Karn. Vaatame siis, mis me saame. Nii. Drumroll, please. Huvitav, kas see on parem kui minu praegu. Jah, on küll. Nii siis ei olegi nii suur pettumus. Aga sa näed. Parem kui mitte midagi. Ole välja tuu. Tegelikult ta näeb üldse kole välja peale, kus ta mul pole midagi head endale selga panna. Mäletame, esimest Destinys sain esimene mingi legendary, ei jäta. Exotic oli hea mingid saapad ja siis nad olid kõige koledamad asjad üldse, need mingid rohelised hologram rõngad. Hunteri saapad. Jah, Hunteri saapad olid nad. Ja siis mõtlesin, et hea meelega ei paneks neid jalga, aga kahjuks mul ei ole midagi paremat. Siin on ka... Youngblood, 83. Young Lean. Mmm. Et selline ongi siis Destiny 2. Tule aga tuus ju. Siin on kõik jutude värgid, strikeid ja raidid tulevad ja need, mis... Raid tuleb juba järgmisel nädalal. Juba järgmisel nädalal ja siis on see multiplayer, mida mõned inimesed miski pärast mängivad. Jah, multiplayer. Sest on olemas nii palju paremaid multiplayer mänge. Mitte, et saal poleks, aga... Aga noh, Destiny multiplayer. Huvitavamaid. Jah. Põnevamaid. No, nii. See läheb veel edasi. See oli kuidagi nagu jäle lihtne. Mäletan, et ma seal Rise of Ironi omas kuridi tükkaegi sinna mäe otsa. Jaa, aga see oli kohutav, see oli õudne. See mingi põrkas tagasi, see oli vastik. Aga sel hetkel, kui sa lõpuks jõudsid sinna tippu, no god damn! Siis sa oled küll nagu pui. See oli nii hea. Opa. Okei. Veel, Jeesus. Kas siit läheb ka kuskile või? Vertigo completed. Ma sain vist mingi boonus enda. See oli mingi mini quest. Aha. No selge. Aga jah. Selline on Destiny 2. Ütleme nii, et positiivselt üllatunud. Ta on rohkem mäng kui esimene Destiny. Ja see on juba korralik milestone. Kohtume teiega juba järgmisel korral. Kohtumiseni. Tšau.